Hola amigos, este sábado 21 de marzo, Ushpa en concierto en el Parque de la Exposición a partir de las 2 de la tarde. Colabora con la Clínica San Juan de Dios llevando 2 botellas de plástico vacías. Ñuqayku Uchpa Quechua Rock Blues chaypin kasqaku chay hatun wasi music sutiyuq. Music. Oye, claro, weón. Oye, tú estás hablando de la cagada. Pero music, weón. No, sí. Pero estás hablando en inglés, ¿no? No, música es inglés. Oye, está bien. Hola amigos, Ushpa este sábado 21 de marzo en el Parque de la Exposición, hora 2 de la tarde. Colabora con la Clínica San Juan de Dios llevando 2 botellas de plástico vacías. Ama qunqaychu, ñuqayku Uchpa Quechua Rock Blues kasaqku chay wasipi Parque de la Exposición kay punchaw sábado 21 nisqan sutiyuq, chaypin suyasaqku qamkunaman tukuy sunquywan, ama qunqaychu, tukuy sunquywan. 2 de la tarde. 2 de la Partir. tarde.